Maluk haree-na'in GMN TV. Ita hasoru malu fila fali iha epizódiu ida-ne'e, atu ko'alia uitoan kona-ba Igreja nu'udar sakramentu salvasaun ninian. Maluk sira, ita durante ne'e ita sempre ko'alia kona-ba sakramentu. Ita hatene iha Igreja Katólika sakramentu hitu. Ita haree tiha ona iha epizódiu liubá. I ohin, ita bá ko'alia uitoan, reflete uitoan, hanoin uitoan kona-ba Igreja nu'udar sakramentu salvasaun ninian. Maluk sira, sakramentu, ita dehan katak sinál ida. Sinál ida ne'ebé ita bele haree ho matan, ita bele sente iha ita-nia realidade moris loroloron nian. Maibé sakramentu katak sinál ida ne'ebé ita haree, maibé nia hatudu buat seluk ne'ebé ita labele haree ho matan. Entaun ne'e, Igreja nu'udar sakramentu, ita bele haree katak primeiru, Kristu rasik, ida ne'ebé lori Maromak mai aprezenta iha ita, Maromak Santísima Trindade ne'ebé ita labele haree ho matan, maibé Kristu ne'ebé halo an sai ema, nia mai atu lori mai ita. Maromak ne'ebé maka ita la haree ho matan, Maromak Santísima Trindade. Entaun Maromak Padre ita la haree ho matan, Maromak Espíritu Santu ita la haree ho matan, maibé Maromak Filho mai iha mundu, ita sira be tempu agora, 2018, ita labele haree ho matan, maibé apóstolu sira na'in 12, ho ema lubuk boot ida ne'ebé iha tinan 2000 resin bá, sira hatene Jesus Kristu moris mai hanesan bebé oan ida iha rai Belém. Jesus Kristu boot daudauk hodi halo servisu tulun ninia aman hakiak naran São José, i tulun na'in-feto. To'o tempu ne'ebé nia hala'o ninia misaun, ninia obra mesiánika iha públika, kuandu nia atinje ona tinan 30. Maluk sira, ne'ebé ita dehan katak, tanba Kristu hatudu Maromak Padre, Maromak Espíritu Santu mai ita, nune'e mós Kristu molok atu husik mundu ida-ne'e nia harii hela Santa Kreda. Atu Santa Kreda hanesan sinál ida ne'ebé fó hanoin nafatin mai ita, fó hatene nafatin mai ita kona-ba Maromak nia prezensa iha mundu ida-ne'e. Ita hotu sei hanoin, Kristu kuandu haruka nia eskolante sira, iha Mateus kapítulu 28, parte ikus ninian, Jesus dehan, kbiit tomak lalehan ho rai ninian foti ona iha ha'u-nia liman. Tanba ne'e ho kbiit ida-ne'e ha'u haruka imi ba mundu tomak, bá sarani ema hotu-hotu, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Ema ne'ebé fiar hodi simu batizmu, nia sei hetan salvasaun. Ema ne'ebé la fiar, nia sei hetan kastigu rohan-laek ninian. Maluk sira, ho ida-ne'e fó hanoin mai ita katak, Kristu hatudu mai ita mistériu lalehan ninian, mistériu Maromak ninian. I Kristu rai hela Igreja, mistériu ida-ne'e, sakramentu ida-ne'e, sakramentu ida ne'ebé lori ema ba salvasaun. Entaun maluk sira, Igreja ninia misaun mak Kristu nia misaun. Entaun Igreja la'ós hala'o ema ida ninia obra, maibé Igreja hala'o Kristu ninia obra, obra salvasaun ninian. Maromak ninia obra, obra salvasaun ninian, tanba ne'e maka ita dehan katak Igreja ne'e sakramentu. Tanba nia la'ós hala'o ninia servisu ne'ebé nia mak kria ba nia an rasik, maibé nia hala'o Maromak ninia obra salvasaun. Maromak ida ne'ebé ita labele haree ho matan, ida-ne'e maka Santa Kreda aprezenta, ida-ne'e maka Santa Kreda hatudu. Tanba ne'e maluk sira, ita hotu-hotu ne'ebé halo parte iha Igreja, ita hotu-hotu halo parte iha sakramentu salvasaun Kristu ninian. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali ba. Kreda ne'e sakramentu, tanba nia aprezenta, nia reprezenta ida ne'ebé ita labele haree ho matan, ne'e Maromak rasik, i nune'e mós, kreda, nia la hatene buat ida, kuandu Kristu la fó ninia naroman, kuandu Kristu la hanorin hela, la rai hela ninia Espíritu, atu kreda bele kontinua obra ida-ne'e. Tanba ne'e mai ita hotu ne'ebé simu ona batizmu hodi hanaran an sarani iha Santa Kreda, ita mós haka'as an ba atu moris iha Kristu nia roman, tanba Kristu mai iha mundu ida-ne'e, nia mak sai roman ba povu, sai roman ba Igreja, sai roman mai ita hotu. Ita ida-idak iha Santa Kreda, ita mós bele sai sakramentu salvasaun nian, kuandu ita lori Kristu nia roman iha ita-nia an. Di'ak maluk sira, Igreja nu'udar sakramentu salvasaun ninian. Ida-ne'e akontese, ida-ne'e bele, tanba Igreja nia kria relasaun rua. Ida, nia, ida ne'ebé Kristu harii iha mundu ida-ne'e, nia la'ós moris ba nia an rasik, nia la'ós hela ba nia an rasik, maibé nia, primeiru, nia hetan kbiit ida-ne'e hosi Na'i Maromak rasik. Ne'ebé nia bele sai sinál, bele sai instrumentu salvasaun ninian, kuandu nia liga ninia an ho Kristu, ida ne'ebé mai iha mundu ida-ne'e, mate iha krús, atu bele salva ema hotu-hotu. Entaun, primeiru, ita dehan katak, Igreja sai nu'udar sinál, instrumentu íntimu úniku, entre ema ho Na'i Maromak. Ne'ebé, tanba nia iha ligasaun ho Maromak, ikus mai nia bele sai instrumentu, atu bele liga ema ho Maromak. Ne'ebé ligasaun ema ho Maromak, ida-ne'e primeiru, Igreja tenke ser iha esperiénsia kona-ba Na'i Maromak ninia domin iha nia, katak Na'i Maromak fó ninia an tomak, sakrifika ninia an ba Igreja nia di'ak. Ne'ebé primeiru, ita dehan katak Igreja la'ós ema ida rua, maibé Igreja ema hotu-hotu ne'ebé simu ona sakramentu batizmu. Hahú hosi ki'ikoan sira, klosan sira, inan-aman sira, padre sira, madre sira. Ita hotu maka konstitui Igreja. Entaun, ida-ne'e atu dehan katak ita hotu-hotu, ita bele sai sakramentu salvasaun nian ba ema sira seluk, kuandu ita hotu iha konsiénsia katak ha'u ne'e Igreja. Se ha'u naran Igreja, ha'u labele haketak ha'u-nia an, ha'u labele izola ha'u-nia an, ha'u labele hakotu ha'u-nia an. Pelo kontráriu, ha'u-nia relasaun ho Maromak ha'u tenke ser halo forte, halo kle'an, halo metin. Kuandu ha'u-nia relasaun ho Na'i Maromak, ha'u-nia intimidade ho Na'i Maromak metin ona, forte ona, kle'an ona, hafoin ikus mai buat seluk ne'ebé maka Igreja bele halo maka ne'e. Nia hanesan sakramentu salvasaun ninian, nia lori Maromak iha ninia an, i nia hatudu Maromak ba ema seluk. Entaun iha kreda nia an, ema sente katak Maromak prezente iha ema nia moris. Iha ema nia moris oinsá ninian? Ema nia moris ita hotu hatene katak iha ema balu riku, iha ema balu kiak. Iha ema balu matenek, iha ema balu beik. Iha ema balu moris haksolok, iha ema balu moris triste, moris terus. Iha ema balu ne'ebé mak iha difikuldades oioin. Problema oioin mundu ninian ne'ebé hanehan ema nia vida. Ema iha esperansa katak Na'i Maromak hamutuk ho nia. Kuandu Igreja nu'udar sakramentu salvasaun ninian, Igreja hatudu ba ema hotu-hotu, iha tempu hotu-hotu, iha situasaun hotu-hotu, katak Maromak hadomi ema hotu-hotu, tanba Maromak hakiak ema nu'udar ninia illa santu. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hotu, ho ida-ne'e fó hanoin mai ita hotu-hotu, katak Igreja mak ita hotu-hotu. Entaun, hanesan Igreja, ita hatudu sakramentu iha ita-nia an, atu liga ita-nia an ho Na'i Maromak, lori Na'i Maromak iha ita-nia an, hodi lori mós ba ema seluk. Entaun maluk sira, kreda nu'udar sakramentu, keta haluha. Lori Maromak ba ema, lori ema ba Maromak. Di'ak maluk sira, ita husu. Tanba saida mak Jesus Kristu, Maromak, nia hakarak tun mai iha mundu ida-ne'e, hodi hatudu Aman Maromak mai ita, hodi aprezenta Maromak nia laran luak mai ita, hodi harii hela Santa Kreda nu'udar sakramentu maksoin nian ka sakramentu salvasaun nian mai ita. Maluk sira, resposta mak ne'e. Ninia hun, ninia na'in, iha Maromak Padre, Kriadór buat hotu nian. Maluk sira, ne'ebé ita keta haluha. Maromak Padre, Maromak, ou Maromak Santíssima Trindade, ita dehan katak Maromak ne'ebé molok atu halo ita ema, Maromak halo uluk mundu. Halo buat hotu nakonu iha mundu ida-ne'e ba ita ema nia di'ak. Maromak hatudu nia domin mai ita, hodi halo ita nu'udar ninia illa rasik. Maromak hadomi tebetebes ita, preokupa tebetebes ita. Maromak la hakarak ninia an mai ita. Maromak la hakarak ninia santidade, nia divindade, nia laran luak, nia domin mai ita. Tanba ne'e, Maromak, Aman Maromak, ou Maromak Padre, liuhosi nia Oan Jesus Kristu, hakarak konvida ema hotu-hotu, halibur ema hotu-hotu, bolu ema hotu-hotu, atu hola parte, atu partisipa iha nia divindade, iha nia santidade. Tanba razaun ida-ne'e maka Maromak la hakarak atu haruka ninia Oan mai iha mundu, hodi hatudu ba ema iha mundu tomak katak Maromak hadomi ema hotu-hotu. Maluk sira, ne'ebé iha Evanjellu São João, ne'ebé baibain kuandu ita misa matebian iha ne'ebá, São João sempre ko'alia, i hato'o Jesus Kristu ninia mensajen: Imi laran keta susar, laran keta taridu. Laran metin iha ha'u, laran metin iha Aman Maromak. Tanba iha ha'u-nia Aman nia uman horik fatin barak. Se la nune'e karik ha'u la dehan lia ne'e ba imi. Ha'u hakarak tebetebes atu iha fatin ne'ebé ha'u hela, imi mós hela hamutuk iha ne'ebá. Maluk sira, ne'ebé ida-ne'e mak hatudu loloos mai ita katak Jesus Kristu mai atu komunika mai ita, atu dehan mai ita, atu haklaken mai ita, fó sai mai ita, katak Aman Maromak prepara fatin mai ita, atu ita hotu ne'ebé hola parte iha mundu ida-ne'e, labele moris hodi haksolok de'it iha mundu, labele hadau de'it mundu ho ninia rikusoin sira. Maibé pelu kontráriu, Maromak hakarak ita liu ida-ne'e. Moris di'ak iha mundu, haksolok iha mundu, goza iha mundu, di'ak iha mundu, maibé Maromak hakarak liu ita hotu-hotu ne'ebé nu'udar Maromak ninia ilas, ita labele lakon ninia santidade. Santidade ne'e Maromak nia konvite mai ita hotu-hotu atu hola parte iha nia divindade, iha ninia laran-luak, iha ninia domin. Maluk sira, mai ita hotu ne'ebé simu ona batizmu keta haluha, keta baruk atu hola parte iha Santa Kreda. Wainhira ita la komprende buat ruma kona-ba Santa Kreda karik, ne'e hanoin ba tanba igreja ne'e mistériu boot ida, Maromak ninia família ne'ebé nia harii. Ita la komprende buat hotu kona-ba Santa Kreda. Tanba ne'e dala barak, ohin loron ita dehan katak ema barak ne'ebé iha vida prátika, husik sira-nia fiar tanba osan, husik sira-nia relijiaun tanba razaun sira seluk, razaun mundu ninian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hotu haka'as an ba. Kuandu ita seidauk komprende mistériu igreja nian, ita presiza besik liu tanba igreja, atu ita bele hetan naroman, hetan Espíritu Santu ninia matenek, atu ita komprende kona-ba igreja. La'ós katak la komprende igreja, hafoin ita hadook an. Dala ida tan, igreja sakramentu Maromak ninian. Tanba ne'e, mai ita hotu hola parte iha igreja. Hola parte ativa. Buka komprende, buka hadomi igreja, tanba ita ida-idak Maromak bolu atu bele hatudu ba ema hotu-hotu katak ita ne'e lori Maromak iha ita-nia an, ita liuhosi ita Santa Kreda fiar atu lori Maromak ba ema seluk, i Santa Kreda fiar atu ho ita-nia hahalok loroloron, ho ita-nia fiar lori ema besik ba Na'i Maromak.